يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين فرج على رب حينا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الفاتحة بالقبول وتمام كل سؤال إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وخصوصا إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وسيدنا علوي عم الفقيه ووصولهم وفروعهم وخصوصا إلى روح الفقيه المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف بن محمد مولى الدويلة وأصوله وفروعه وخصوصا إلى روح صاحب هذا الكتاب الحبيب عبد الله بن علوي الحداد باعلوي وإلى أرواح جميع والدينا وأولادنا وجميع من تعلق بنا وجميع أرواح المسلمين والمسلمات بأن الله يتغشاهم بالرحمة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى جميع نية صالحة وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
yang artinya, dan sesungguhnya Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya amal itu dengan niat, dan bagi siapa orang yang sesuai dengan apa yang diniatkannya, maka barang siapa yang hijrahnya karena Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, maka hijrahnya untuk Allah dan Rasulnya. Dan barang siapa yang hijrahnya karena dunia, dan yang dia cari itu adalah dunia atau wanita yang ingin dinikahinya, maka hijrahnya untuk apa yang ditujunya. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita lagi-lagi diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada karunia-Nya, daripada nikmat-Nya, sehingga kita bisa berkumpul kembali di dalam majelis yang mulia ini, di dalam majelis ta'lim, di dalam majelis yang dibangga-banggakan oleh Allah Subhanahu wa taala di tengah-tengah para malaikatnya, dan majelis yang didamba-dambakan oleh para sahabat. Walaupun mereka gugur dalam syahid, mereka sangat berangan-angan untuk hadir di dalam majelis seperti ini. Sampai-sampai seperti yang pernah kita ceritakan, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, sahibul maulid, beliau bertemu ketika bermimpi dengan Rasulullah SAW. Beliau menanyakan, wahai Rasulullah, apakah amal perbuatan daripada umatmu yang engkau cintai dan engkau sukai? Maka kata Rasulullah SAW, yaitu adalah menuntut ilmu. Dan alhamdulillah kita di sini semua berkumpul untuk menuntut daripada ilmu agama, ilmunya Sayyidina Rasul sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Dan kita ketahui di pengajian kita sebelumnya bahwasanya orang yang sukses, orang yang mulia, orang yang beruntung, yaitu adalah orang-orang yang menginginkan daripada akhirat dan mengamalkan daripada apa saja yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, dan pastinya dia adalah orang yang beriman. Adapun kalau seandainya orang tersebut kafir atau orang tersebut beriman tetapi mereka menginginkan daripada dunia, atau mereka menginginkan daripada akhirat tetapi mereka tidak mau bekerja untuk akhirat, tidak mau, katanya menginginkan daripada akhirat, tapi apa yang dia miliki tidak pernah dia gunakan untuk daripada apa yang dia inginkan tersebut. Dia banyak punya harta, katanya ingin akhirat, tapi hartanya dia simpan, bahkan waliyadzubillah dia gunakan untuk berfoya-foya, untuk melakukan hal yang sia-sia. Maka kita katakan bahwasanya, oh katanya ingin akhirat, mana buktinya? Harus dia bekerja. Oh katanya dia pengen akhirat, dia punya anak, anaknya bukannya dia sekolahkan di dalam agama, dia didik menjadi anak yang soleh, tetapi anaknya malah dari halus sudah dilajari bakalahi supaya jadi tacut, jarumnya sudah tua. Artinya umurnya ada napa-napanya, maninya turun jadi jago bokol. Atau kalau seandainya inya bisi mobil, harusnya mobil atau kendaraan tersebut dia gunakan untuk wasilah, untuk perantara, untuk bisa berhadir ke majelis taklim, untuk bisa menghadiri daripada kefarduan, untuk menghadiri daripada hal-hal yang diridhoi oleh Allah SWT. Malah mobilnya dibawa ke tempat-tempat yang tidak diridhoi Allah SWT. Kesan membawa kekawanan, misalnya berangkat ke diskotik, kesan membawa kekawanan tolak ke acara-acara main biliar dan lain sebagainya. Maka kita katakan bahwasanya mana sa'inya, mana perbuatannya, cuma iradah tersebut tidak cukup. Ataupun kalau seandainya dia punya rumah, rumahnya harusnya dia bikin untuk tempat menutupi daripada istrinya, untuk dilihat daripada orang, daripada auratnya misalnya, untuk menjaga daripada anaknya, daripada pandangan orang, untuk menjaga daripada hujan dan lain sebagainya. Malah rumahnya itu dibikin buat tempat party, buat rame-rame, buat clubbing dan lain sebagainya. Maka kita katakan ini jauh, katanya menginginkan akhirat tapi pekerjaannya tidak ada. Makanya sekarang banyak ajaran-ajaran yang mengatakan, katanya apa? Yang penting ingat saja. Kata ini mengatakan yang penting ingat saja. Amun ingat sudah. Bapak sembahyang amunnya kada ingat. Ujar inya nih. Bapak artinya bersolawat amunnya kada ingat juga. Bapak membuat ini amunnya kada ingat juga. Maka kita katakan orang nangka ini kada bakal.
logikanya terpaling. Kenapa? Inilah kita nang sembahyang aja, nang berzikir aja, ini nang sembahyang kadang inya kada ingat orang nang sembahyang nah. Harusnya kan sembahyang khusyuk, ingat dengan Allah Ta'ala. Harusnya ketika sembahyang ingat lawan apa yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang kita nang sembahyang beribadat yaitu kada ingat. Ini kadang kita mulut salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dan lain sebagainya daripada salawat, tapi kadang hati kita bisa aja memikirkan yang lain. Kadang bisa aja mulut kita berzikir astagfirullah la ilaha illallah, kadang kita bisa aja kada ingat. Apakan lagi nang kada suah sembahyang, kada suah berzikir, kada suah bersalawat, maginnya jauh. Orang nang rancak sembahyang aja imbah no kada ingat. Kenapa? Kunci motor aja kada ingat mandak, bawa sembahyang ingat. Kenapa? Pikirannya tadi kada khusyuk, malah mikirkan kunci motor. Artinya ngalih bener begawi ini sekali sembahyang terbuka jalan untuk begawi. Nah macam-macam. Maksudnya apa? Orang beribadat saja kadang inya kada ingat, apakan lagi nang orang nang jauh daripada ibadat ini. Bahkan orang-orang nang bepandir nang kayak ini nah. Artinya nang penting ingat aja. Nang ingat aja tuh. Ketika inya mengatakan yang penting ingat, inya kada ingat. Nah kayak apa tadi? Ingat kada ingat. Karena ketika inya menyambat yang penting ingat, itu inya ketika memadahi orang penting ingat, itu di sana hatinya penuh dengan kibir, penuh dengan ujub. Artinya di kampung nenek kada ingatnya, aku aja nang ingat. Taulah buah nikam ini ada yang sampainya. Artinya apa? Yang penting ingat. Maksudnya apa? Buah nikam ini kada nang sampai, buah kada nang anu, kada apa lalu buah nikam ini. Aku aja nang ingat. Maka ketika inya ingat, jauh daripada ingat. Kada ingat orang tadi. Karena apa? Yang dia ingat adalah dirinya, mengangkat daripada martabat dirinya. Artinya ada nang di kampung ini selain daripadanya. Kata. Maka untung bagi orang-orang yang sembahyang, bersalawat dan lain sebagainya, paling tidak inya ingat pas takbir. Paling kada inya ingat pas lagi berkumpul-kumpul. Karena amunnya inya lagi sorangan atau kada beribadat atau kada bersalawat, maginnya ya kada ingat lalu sama sekali. Kalau makanya hikmahnya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan daripada salat itu luar biasa. Di antaranya paling kada kita ingat ketika takbir. Paling kada kita bersalawat sehari 2 kali, amunnya sembahyang 4 rakaat, amunnya sembahyang 2 rakaat, paling kada kita sekali bersalawat. Paling kada kita bertasbih 3 kali ketika rukuk, 3 kali ketika sujud. Coba amunnya kada sembahyang sama sekali. Muntung sudah pembarang, menyambat nang kada-kada, berzikir kada suah, mahapak orang iya, melanji iya dan lain sebagainya. Nang kayak apa ini? Bapadah paling parak ron Allah Ta'ala. La ujar bubuhan ulama, ilmu ini al-ilmu khasyah kulluh. Ilmu itu yang menyebabkan seseorang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita di akhir zaman ini hendak mengetahui pelajaran ini berfaedah atau kada, bujur atau kada gurunya, lihati panderan apa yang diucapkan ketika mengaji tadi. Amunnya mengingatkan kita lawan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, bujur berarti ajaran tadi. Tapi amunnya malah setiap hadir majelis taklim hati kita makin keras, setiap hadir majelis taklim malah membuka daripada hal-hal yang padahal kita kada tahu mungkin, tambah kita kada ingat Allah Ta'ala, berarti bahaya itu majelis. Karena apa? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Orang yang betul-betul takut kepada Allah SWT yaitu adalah para ulama. Kalau ulamanya kada ingat dengan Allah Ta'ala dan Rasulnya, nah kayak apa hendak mengingatkan orang lain daripada perbuatan-perbuatan yang kada-kada. Gharad dan apa ngarannya inti dan faedah ketika kita hadir majelis ta'lim yaitu adalah kita mengetahui daripada perbuatan kita nang dahulu, bujurkah kadakah. Dan kalau kita seandainya sudah kada ingat lagi lawan akhirat, ingat lawan akhirat, ingat lawan mati, ingat bakalan kita ini semua berkumpul dan bakalan dihadapkan dengan Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Makanya untung bagi orang-orang yang hadir majelis ta'lim paling kada kalau seandainya inya ini di dalam setengah bulanan kada ingat lawan Allah Ta'ala, paling kada
sejam daripada waktunya setiap setengah bulan ingat dan Allah Ta'ala. Ada juga ingat dan Allah Ta'ala dan Rasulnya. Coba mun kada hadir sama sekali, duduk lawan kawan merotet, duduk lawan kawan menggawin yang ini dan itu. Tapi ketika inya hadir majelis ta'lim, otomatis inya di waktu tersebut itulah waktu untuk inya mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Makanya kalau pengajian gawian menjauhkan kita daripada mengingat daripada Allah Ta'ala, apabila lagi kita hendak mengingat Allah Ta'ala. Ini adalah kesempatan kita mengingat Allah Ta'ala dan Rasulnya di dalam majelis ta'lim seperti ini. Makanya di sini semalam kita jelaskan, barang siapa yang mengingat akhirat dan dia mengerjakan daripada apa yang disuruh sama Allah Ta'ala dan dia orang beriman, merekalah adalah orang yang beruntung. Sebaliknya kalau seandainya dia menginginkan dunia, maka orang tersebut bahaya. Karena apa? Bakalan dilempar ke dalam neraka dan menjadi balaman api neraka. A'adzanallahu subhanahu wa ta'ala min dzalik. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala melindungi kita daripada perbuatan tersebut dan menjadikan kita daripada orang-orang ahli akhirat. Makanya kemarin ulun jelaskan, penting kita mengetahui daripada siapa yang dimaksud dengan ahli dunia dan siapa yang dimaksud dengan ahli akhirah. Yang dimaksud dengan ahli dunia yaitu adalah orang yang fikirannya dan hatinya selalu memikirkan dunia, walaupun dunia itu tidak digenggamannya, walaupun inya orang miskin, walaupun inya kadada bisi napa-napa, tapi pikirannya, hatinya mengindakan daripada dunia terus, itu orang ahli dunia. Dan apa? Inya bisi jawareh, inya lakukan demi mendapatkan daripada apa yang dia fikirkan. Dia punya tangan, dia gunakan untuk mendapatkan itu. Dia punya mobil, dia ingin mendapatkan. Karena apa? Pikirannya, oh hendak beramian aja, bisi mobil, oh pas ada mobil, tulakan kita. Artinya pas ini malam tahun baru, nah ke diskotikan kita. Pikirannya, oh malam tahun baru, nah pak. Akhirnya mobilnya dia jadikan perantara. Ini adalah orang ahli dunia. Tetapi kalau seandainya fikirannya bersih daripada itu, dalam artian setiap daripada yang dia miliki itu tidak dia kehendaki kecuali mengharap daripada ridho Allah SWT, maka orang tersebut daripada ahlul akhirah. Walaupun orangnya kaya, walaupun harta melimpah, miliarder, punya rumah tingkat, punya apartemen, punya hotel, punya mobil, macam-macam mobil punya. Tetapi apa? Dia dengan apa yang dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada mobil, harta, anak dan lain sebagainya, dia gunakan menjadi wasilah, dia gunakan untuk perantara, dia gunakan untuk batu loncatan untuk akhirat, maka dia termasuk daripada ahlul akhirah. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita menjadi orang-orang ahlul akhirah, menjadikan kita orang-orang yang dunia cuma sekedar di genggaman kita, tidak di hati kita. Amin amin ya rabbal alamin. Berarti apa? Semuanya ini tergantung dengan pikiran dan hati. Makanya di sini Abdul Haddad menyambung pemandiran semalam dengan masalah niat. Nah, artinya niat amunnya bisi mobil, kesan apa mobil tadi? Niat amunnya bisi rumah, kesan apa rumah tadi? Niat amunnya bisi anak, kesan apa anak tadi? Amunnya bebini bisi bini, kesan apa bini tadi? Amunnya kita bisi duit, kesan apa kita menggunakan duit tadi? Nah, ini tergantung daripada niat kita. Amunnya niatnya artinya mobil itu ya tadi kesan beramian, maka berarti mobil tadi dunia. Amunnya anak, kesan apa anak? Artinya anak kesan jadi jadi hantu di kampung. Jadi hantu atau nang mahuru hara kampung, atau nang jadi amunnya ada napa-napa inya nang jadi turun, tapi maksudnya apa? Mengambil daripada hak orang nang kada benar. Pastinya amunnya kesan demi agama, maka kita katakan itu bagus. Karena apa? Artinya nih anak nah amunnya harap menguntau, harap silat lain sebagainya, ini amunnya ada macam-macam kene inya nang turun tangan nih membela agama. Oh, ini bagus. Berarti apa? Tujuannya untuk membela agama. Nah, itu juga belajar bela diri. Kesan apa bela diri? Kesan kesan bakuyo aja kah ya orang tuh? Kesan apa ngarannya
supaya inya disambat orang penjagaunya di kampung, nah, berarti bela dirinya kesan dunia. Tapi artinya amunnya kesan membantu agama, maka bela dirinya jadi agama, jadi akhirat. Kalau seandainya dia punya uang, ini uang buat apa? Oh, artinya uang ini kesan berinfak ke masjid. Oh, ini uang kesan berinfak ke pesantren. Bahkan jangan sampai di situ aja kita pikir. Uang ini kesan menafkahi istri, itu akhirat. Uang ini kesan menafkahi anak, itu akhirat. Uang ini kesan menyekolahkan anak biar anak ini jadi orang soleh, maka itu jadi akhirat. Anak dididik sekiranya apa? Sekira amunnya kita meninggal dunia, inya kena nang memberi daripada bacaan Fatihah, membaca akan Yasin, dikirim makannya lawan kita, maka kita katakan anak tadi menjadi akhirat. Kita punya rumah, oh rumah ini artinya amunnya ada daripada orang yang memerlukan untuk menginap, silahkan menginap di rumah ini, kita katakan jadi akhirat, membantu orang. Atau bahkan rumah tadi kesan menaungi anak bini, sekira jangan kehujanan, sekira jangan kepanasan, sekira jangan dilihat orang aurat mereka, itu termasuk daripada akhirat. Makanya itu tadi, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya setiap daripada amal perbuatan itu tergantung daripada niatnya. Amunnya tujuannya dunia, maka jadi dunia. Tapi amunnya inya menghendaki daripada apa yang dia miliki itu akhirat, maka itu menjadi akhirat. Semoga niat kita ini semua menjadi niat yang menjadi investasi buat kita kelak di negeri akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Terus ujar para ulama, daripada ajaibun niyah, daripada sesuatu yang mengagumkan daripada niat ini, yaitu adalah terkadang seseorang memperbuat daripada perbuatan yang sedikit tapi pahalanya ganal gara-gara niat ini. Fakam min amalin galilin katsarathun niyyah, betapa banyak daripada amal yang sedikit tapi pahalanya banyak benar gara-gara niatnya tadi, gara-gara niatnya. Karena apa? Artinya ini nah, aku ini ya bisi duit, artinya pemasukan 1 juta aja sebulan. Coba kalau seandainya 100 juta sebulan, artinya karena 1 juta aja penghasilan, anak bini perlu ongkos sekitar 900.000 sebulan, maka artinya inya berinfak 2.000 aja sekali nafkah ke masjid, wakaf atau membantu masjid, maka kita katakan artinya coba aku ratusan juta bisi duit, 2 juta sebulan aku menafkahkan menginfakkan ke masjid, maka niatnya tadi menggandalkan daripada amalnya. Amalnya sedikit tapi pahalanya gandal gara-gara niat. Bahkan perbuatan nang mubah itu bisa jadi pahala, makan, minum, goreng dan lain sebagainya. Karena apa? Ujarinya, aku ini goreng sekira kuat beribadat, sekira tengah malam bangun, sekira subuh jangan melandau, artinya goreng nih jam 11 malam, jam 10 malam goreng sudah, sekira apa? Sekira subuh jangan melandau, maka gorengnya tadi dihitung pahala sudah. Makan artinya sekira kuat berdiri kesan sembahyang, maka makannya tadi jadi pahala. Artinya makan kuat sekira ganjang kawa umpat gontong royong pembangunan masjid musola, maka makannya tadi jadi pahala. Dan lain sebagainya, duit, makan dan minuman dan lain sebagainya, kalau niatnya bagus maka itu diberi pahala. Dan para ulama mengatakan seseorang itu disebabkan masuk surga itu dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dan dia nanti diletakkan di surga tergantung daripada amalannya. Dan yang menyebabkan inya kekal kelak di surga yaitu adalah niatnya. Maksudnya nangka apa? Nah biar nyaman ya Allah, ulun jelaskan satu persatu. Seseorang masuk surga itu karena rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Benar, seseorang masuk ke dalam surga itu semata-mata karena rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau bukan gara-gara rahmat Allah Subhanahu wa taala, orang kadang kau masuk surganya. Kalau seandainya dengan amal perbuatan kita, kadang kau masuk surga. Karena dahulu ada daripada orang di zaman Israel, Bani Israel, inya ini beribadah ribuan tahun. Kada suah bermainan, beribadah juga apalagi menggawin yang haram. Akhirnya ketika dipanggil untuk masuk surga,
artinya inya ini dimasukkan ke dalam surga dengan rahmat Allah Ta'ala. Artinya ujar nampak ibadat tadi, ya Allah ulun kada hendak dengan rahmat, ulun ini hendak masuk dengan amal ulun. Maka kata Allah SWT, amunnya nangka itu kita hitung amal ikam lawan nikmat nang aku beri. Akhirnya cuma 1 biji bola mata itu tidak menandingi daripada amalnya tadi, kada kau menandingi daripada sebiji bola mata. Apakan lagi dihitung daripada pernafasan, pendengaran, bisa bergerak, ini dan sebagainya. Maka seseorang masuk ke dalam surga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi seseorang setelah masuk surga kena dibagi-bagi. Ada nang dimasukkan ke dalam surga Firdaus, ada yang dimasukkan ke dalam surga Rayyan, ada yang dimasukkan ke dalam surga ini dan itu tergantung daripada amalnya. Nah maka kita hendaknya memikirkan ini. Artinya kita hakunlah diandak di kelas ekonomi. Masuk surga nih ada kelasnya juga, ada kelas ekonomi, ada kelas apa ngarannya sebutinnya PIV. Nah mbak masuk surga artinya cukup aja yang penting masuk surga. Bujur masuk surga itu luar biasa sudah. Karena orang yang paling fakir di surga diberikan 8 kali lipat. Ini bumi dihamparkan 8 kali lipat dikali 8. Itu seikong orang yang paling fakir di dunia di akhirat kena di surga. Tapi pastinya ketika kita melihat inilah dosa kisah akhirat dunia aja. Rumah sudah bisa, kendaraan sudah bisa, mobil sudah bisa, bini sudah bisa, anak sudah bisa. Yaitu kadang ketika melihat rumah orang tak ganal pada rumahnya, ya Allah, artinya apabila rumahku ganal kayak rumahnya. Bisi bini melihat kawan bebini 2 ekong, apabila aku juga bebini 2 ekong. Melihat orang bisi anak lengkap lelakian bebinian, artinya apabila aku bisi anak lakian bebinian, soalnya aku bisi anak bebinian aja. Melihat orang bisi kendaraan, seorang hanya pakai Mio, artinya hendak pakai PCX NMAX. Bisi mobil, artinya orang pakai Pajero Sport, pakai Alphard, hendak juga. Nah nangka itu juga kena di surga. Hakonlah diandak di level nang apa ngarannya tadi, di level rendahan, di kelas ekonomi. Pastinya kita hendak di kelas nang tinggi, PIV. Nang kayak apa tadi? Itu tergantung amal kita. Nah amunnya kita hendak banyak kena diandak di kelas PIV, maka rajin-rajin juga begawi di dunia ini. Karena dunia adalah tempat bekerja tapi kada diupah masih. Orang mukmin nih ketika begawi di dunia ini beramal kada diupah. Apabila inya dapat upahnya kena di akhirat. Ibarat orang yang begawi di perusahaan itu kena akhir bulan hanya dapat gaji. Artinya nih amunnya nang orang yang begawi nih ya Allah, inya tahu sudah akhir bulan bakalan dapat gaji. Maka kita katakan inya ini dari awal bulan rajin turun, hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, hari kelima rajin turun. Ya kalau coba amun dia kada tahu gaji, maka inya kada begawi. Bapak artinya begawi mau yuhi awak orang kada dapat gaji. Nah, dan gara-gara sebab gaji tadi inya beramal terus, tapi inya sudah pasti dapat gaji. Apakan lagi artinya siapa nang rajin bulan ini inya dapat THR kena tambah rajin lagi. Nah kayak itu juga orang nambah amal di dalam dunia ini itu bagaikan orang nambah amal dari awal bulan sampai menuju daripada akhir bulan. Semakin dia rajin belajar, maka inya kita katakan naik level terus. Apa aja orang tuh kedudukannya betinggi, THR kada betah tertinggal. Nah kayak itu juga kena ketika di akhirat. Makanya kita hendaknya rajin-rajin begawi di dunia ini. Karena kenapa? Di akhirat kena itu adalah daru jazain wala amala fih. Itu adalah hari pembalasan atau hari ganjaran upahan, hari penerimaan gaji. Kada kau lagi begawi di sana, kada kau lagi begawi sudah. Makanya rajin-rajin begawi di dunia. Makanya seperti yang ulun pernah ceritakan, ada salah seorang daripada anak solehin perempuan, inya ini meninggal berdahulu pada nang abah. Artinya jarna abah nang kayak apa kabar nih setelah ikam meninggal bermimpi nang abah lon anak. Artinya jarna anak alhamdulillah ulun sudah ketika meninggal keadaan husnul khatimah, dan ketika meninggal
kubur ulun sudah dijadikan raudhah min riyadil jannah, yaitulah taman daripada taman surga. Artinya jerna anak, wahai abah ulun, sesungguhnya kalian orang-orang yang hidup di dunia adalah orang-orang yang bisa beramal tapi kada tahu napa faedah dan fungsinya daripada amal tadi. Adapun kami melihat upahannya, melihat ganjarannya, tapi sayang sudah kada kawa beramal lagi. Maka ketahuilah abahku, jar anak, wallahi sesungguhnya perkataan cuma subhanallah, subhanallah itu khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia seisinya ini. Ayo, apalagi amunnya rajin bersalawat, apalagi inya berapa kali mengucap tasbih setiap hari, subhanallah, subhanallah, salawat dan lain sebagainya, pastinya inya mendapatkan daripada ganjaran yang luar biasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu tadi, orang ketika di akhirat kena masuk surga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan inya kena masuk surga levelnya apakah di VIP ataukah di kelas ekonomi, itu tergantung daripada amalnya. Semakin rajin, semakin giat inya beribadah, semakin tinggi kena kelasnya di akhirat. Terus apa yang menyebabkan inya kekal abadi kelak di akhirat? Karena apa? Kita hidup di dunia cuma sementara. Ada nang 60 tahun, ada nang 70 tahun, ada nang 100 tahun, ada juga nang 20 tahun, ada juga nang 25 tahun, ada juga nang 5 tahun, ada juga nang 15 tahun. Tetapi kena di akhirat sama tiak kekal. Ketika di akhirat sama kekal. Masuk surga orang beriman sama tiak kekal masuk surga kena. Tapi umurnya belain-lain. Nah, maka nang meolah inya kekal yaitulah niatnya. Karena apa? Setiap daripada orang beriman di dalam hatinya meniatkan, ya Allah, mudahan iman dan Islam ini selalu kokoh di hati sehingga ketika meninggal dia mengemban dan memegang erat daripada iman tersebut sehingga meninggal di dalam keadaan husnul khotimah. Maka dengan niatnya tadi nang kada hendak jadi orang murtad, kada hendak jadi orang fasik, kada hendak meninggalkan daripada iman tadilah, itulah yang menyebabkan inya kekal kelak abadi di dalam akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang selalu rajin beramal sehingga kelak di surga menjadi orang-orang yang ditempatkan oleh Rasulullah SAW di kelas PIV, di kelas yang paling tinggi, dan kita menjadi orang-orang yang soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kebalikannya, kenapa tadi orang masuk neraka dengan 3 perkara juga? Yang pertama bi'adlillah subhanahu wa ta'ala, karena Allah subhanahu wa ta'ala maha adil. Artinya orang nang rajin beribadat maka kita masukkan ke dalam surga. Adapun orang yang ketujuh bermaksiat maka inya dimasukkan ke dalam neraka dulu. Orang itu diberasihi dulu. Ibarat orang beriman itu diberasihi dulu. Karena apa? Kasihan nang rajin beribadat. Beribadat terusnya. Nang ini gawean bermaksiat, hendak langsung masuk surga kenyamanan. Ibarat orang begawi di perusahaan itu, ada nang rajin begawi, ada nang kada rajin begawi. Nang rajin begawi diberi upah, nang kada rajin begawi diberi upah juga. Ini nang rajin begawi bulan dudi kada hakon laginya begawi, artinya sama aja, dia gajinya sama aja. Coba amunnya diancam dulu, artinya nih nang pena pangoler nih, artinya ditunda dulu gajinya atau dipotong setengah, niscaya apa? Orang jadi rajin begawi. Makanya, tetapi amunnya orang tadi gawian bermaksiat dan lain sebagainya, inya bertaubat, maka taubat tadi orang yang bertaubat, maka dosa-dosanya yang terdahulu itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia seakan-akan orang yang baru lahir. Maksudnya apa? Dosanya kada ada lagi, tapi amal perbuatan baiknya nang tetap. Makanya artinya aku dulu, ya Allah, gawian bermaksiat, gawian ini dan sebagainya, pacangan tadu diam pada nang lain masuk. Tenang. Ada jalannya, sekira beimbai. Nang kayak apa? Bertaubat mulai wahini. Nang ranjak meninggalkan sembahyang, jangan lagi meninggalkan sembahyang. Nang kada rajin bersalawat, rajinnya bersalawat. Apapun daripada perbuatan yang wajib, gawi mulai sekarang. Niscaya insyaallah dia masuk ke dalam surga beimbai lawan orang-orang nang rajin tadi. Karena apa? At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalahu.
orang yang bertaubat daripada dosanya itu seakan-akan dia tidak mempunyai dosa. Dan pastinya kita ini manusia, maupun orang alim maupun orang biasa, maupun orang soleh maupun orang fasik, semuanya ini manusia. Kadang kita memperbuat daripada dosa, tetapi perbedaannya sebuting, yaitu adalah kalau orang-orang soleh ketika memperbuat dosa mereka hancap bebulik, langsung bertaubat. Tapi kalau orang nang lapas kontrol, nang remnya belong ini, nang kada orang soleh lain sebagainya, hadir majelis taklim kada lain sebagainya, apa remnya belong, akhirnya apa kada ada bertaubat, wal iyadu billah, nan ditakunakan sebuting kada sampat bertaubat meninggal dunia, itu nan dikutenakan. Akhirnya apa, masuk ke dalam neraka dulu diberasihi. Terus jadi apa, seseorang masuk ke dalam neraka biadlillah subhanahu wa ta'ala, dengan keadilan Allah SWT. Dan kena masuk neraka itu ada tingkatannya juga kena, itu tergantung amalnya. Amunnya gawian bermaksiat aja semakin lawas inya di neraka, pastinya nang kada bertaubat. Amunnya sedikit maksiatnya nang kada inya bertaubat di sana, maka setumat juga di dalam neraka, tergantung daripada amalnya. Terus kapan orang kekal di neraka? Itu gara-gara niat juga, yaitu adalah apa, orang-orang kafir. Orang-orang kafir apa niatnya, kada hendak masuk Islam sampai inya mati, berpegang teguh dengan agamanya. Makanya walaupun inya setumat hidup di dunia, artinya 16 tahun meninggal sudah orang kafir tadi, tetap kekal abadi kelak di akhirat. Karena apa, niatnya kada hendak masuk Islam sampai inya meninggal. Makanya orang-orang yang beriman walaupun gawian bermaksiat saja pasti masuk surga, pasti masuk surga. Tapi antara terlambat atau kadanya. Karena apa? Niatnya inya menjaga daripada imannya sampai akhir hayatnya. Semoga kita menjadi orang-orang yang soleh, menjadi orang-orang yang mengamalkan daripada ilmu, sehingga kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala di kelas yang tinggi dengan tanpa hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi penting benar niat ini. Makanya dimulai dan disambung dengan masalah niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'im ma nawa. Dan sesungguhnya seseorang tergantung daripada apa yang diniatkannya. Bahkan di sini hadis tentang hijrah ini ada dulu sebab daripada turun hadis ini, sebab disebutkan daripada hadis ini dulu ketika orang-orang musyrik, orang-orang kafir di Mekah menyakiti daripada orang-orang yang Islam, padahal mereka tidak punya salah. Padahal mereka tidak pernah mengganggu orang-orang kafir ini. Nah, maka karena saking luar biasanya siksaan mereka, luar biasanya gangguan orang-orang kafir ini, akhirnya Rasulullah SAW dan para sahabat memutuskan untuk hijrah ke Madinah. Nah, ketika Madinah ini hijrah ngarannya, berpindah dari kampung ke kampung yang lain. Sebahagian mereka berhijrah itu hanya mengharapkan daripada ridha Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya, supaya nyaman beribadat, supaya berparak lawan Rasulullah dan lain sebagainya. Maka inya diberi pahala yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya. Tetapi sebahagian dari mereka niatnya kada bagus. Kenapa? Bagus saja bang, cuma kurang bagus. Kenapa? Inya hijrah tadi bercampur. Yaitu apa bercampur? Inya suah melihat bebinian dulu. Nah, bebinian ini bungas, artinya amunnya sampai ke Madinah kena bebinian itu aku kawini. Berarti apa? Niatnya bercampur lawan hendak mengawini bebinian, kada khusus dalam hijrah. Maka di sini disebutkan akhirnya apa? Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Barang siapa nang hijrahnya karena Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya, maka kena pahalanya yang besar Allah Ta'ala dan Rasulnya yang membalas. Tapi kalau seandainya inya niat faman kanat hijratuhu lidunya, untuk dunia, maka yusibuha, dia dapat awim ra'atin yang kihoha, atau inya menghendaki daripada bebinian, maka inya akan mengawini. Tapi pahala kada dapat, pahala hijrah. Kawin dapat pahala, kawin dapat pahala. Nah, hendak bagus nang apa? Pahala dalam artian kalau seandainya kita hadir majelis taklim, maka hendaknya kita ikhlas, niat bujur-bujur pasang, kesan dapat faedah, kesan kita dapat daripada hikmah, supaya dapat pelajaran sekira amal perbuatan kita yang buruk sebelumnya diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu dulu. Amunnya dapat bebinian, kawa dikawini,
maka kita katakan bahwasanya itu bonus, sudah bonus. Tapi amunnya niatnya dari awal, artinya kesan betamuan lawan Allah netona di majelis, maka inya cuma mendapatkan daripada itu, tidak mendapatkan daripada pahala tersebut. Tetapi ini perlu diingat, artinya aku nih niat kada ikhlas amun hadir majelis taklim, niat kada ikhlas, artinya kada ikhlas juga dapat pahala, baik kada usah hadir. Ini bisikan iblis ini supaya orang kada hadir majelis taklim. Kalau seandainya ada yang terlintas di hati seperti itu, tetap hadir majelis taklim, tetap hadir majelis taklim. Karena apa? Ketika kita hadir majelis taklim, insya Allah niat nang buruk tadi dihapus oleh Allah Ta'ala. Karena apa? Akhirnya inya bujur-bujur mendengari di dalam majelis ta'lim, hadir, dan akhirnya ketika inya mendengar daripada mau'izah, mendengar daripada hadis, inya akhirnya bertaubat dan kada lagi menggawi nang kada baik. Makanya penting hadir majelis ta'lim. Makanya dulu diceritakan ada di Syam sana orang ceramah maka ini, artinya semua daripada gawianku itu nol besar, sembahyangku nol, artinya puasa aku nol, hadir majelis taklimku nol, seberatan nol besar. Maksudnya apa? Karena ada nilainya, duit tuh amunnya angkanya nol aja, berapa rupiah tuh? Karena ada angkanya nol itu. Kenapa? Soalnya angka nol itu belum ada angka masih, walaupun 1000 nol tadi, walaupun 1000. Terus kenapa? Nah, menjadikan itu bernilai angka 1. Nah, kata beliau angka 1-nya yaitu adalah ikhlas dan niat nang bagus ketika mengerjakan daripada itu semua. Dalam artian kalau kita niat bagus, gawian banyak, maka semakin banyak juga nominalnya. Karena 1 ya Allah, amunnya nolnya dihiganya sebiji 10, amunnya nolnya dihiganya 2 biji 100, amunnya 3 biji 1000, amunnya 4 biji 10.000, amunnya 5 biji 100.000, amunnya 6 biji 1.000.000. Nah, dalam artian semakin banyak perbuatan dan niatnya baik, semakin ganal nominalnya. Tapi amunnya niatnya bagus, ya Allah, niatnya bagus, amalannya sebuting aja, maka angka nolnya sebiji aja. Orang dapat 100.000 1.000.000, inya dapat 10 aja. Makanya penting kita jadi apa? Niatnya bagus penting, amalnya banyak juga penting. Nya ada ya orang yang salah paham, bapak nanti rajin-rajin hadir majelis taklim, sembahyang dan sebagainya, niat kada ikhlas juga nol, kada dapat napa-napa. Iya tadi nang bubuhan ajaran-ajaran nang ulun sebutakan di awal tadi. Nang penting ingat juga, bapak beribadat ada apa-apa, artinya nol seberatan. Maka kita katakan itu salah juga nang kayak itu. Atau artinya begawi aja, penting beramal, ikhlas kah kada kah? Kita katakan jangan juga nang kayak itu. Kita begawi sambil mengharapkan agar Allah Ta'ala menjadikan kita menjadi orang-orang yang ikhlas, sehingga gawiannya tadi seberatan nang banyak tadi diberi nilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga dengan perkumpulan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita daripada ahlul akhirah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita orang-orang yang ikhlas. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita orang-orang yang tidak mengharap kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita menjadi orang-orang yang rajin juga beribadat, sehingga kita mendapatkan daripada nilai dan bonus yang banyak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga apapun daripada yang kita miliki itu semua menjadi wasilah untuk investasi kita kelak di negeri akhirat, maupun anak kita, maupun istri kita, maupun harta kita, maupun rumah kita, maupun mobil kita, itu semoga semua menjadi investasi kita kelak di negeri akhirat, sehingga kita melihat pahala yang besar tersebut dan kita tidak pernah menyesali daripada kehidupan kita yang berada di dunia ini, dan menjadi orang-orang yang didekatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair
وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم لا تجعل حسناتنا حسنات من أبغضت واجعل سيئاتنا سيئات من أحببت. اللهم اجعلنا من المخلصين، اللهم اجعلنا من المخلصين، اللهم اجعلنا من المخلصين، واجعلنا من المباركين في جميع أعمالنا، واجعلنا ممن دائما يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى ورسوله، ويجعل نوايانا ويجعل نياتنا يدخل في نية الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.